Onde está o verso? Onde está a prosa? Onde está o home? Onde a muller? Onde está a arte? Onde a política? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda? Onde o fastio? Onde o pracer? Onde a verdade? Onde a mentira? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a paz? Onde está a guerra? Onde está o demo? Onde está o Deus? Onde está o